Entre derechonan di mucha ta inkluí tambe derecho di protekshon kontra abandono i abuso. Meskos muchanan tambe tin derecho pa kria nan den e spiritu di komprenshon i toleransia i amistat. No mester mira e derechonan aki komo asuntunan abstrakto i kisas di un derechonan ku mester enfatisá tambe ta e derecho di ekspreshon liber. Muchanan a mustra e nesesidat di kier ekspresá nan inkietut na esnan ku kier skucha. Muestra di esaki ta ku mas ku doshen mucha anualmente ta yama Telefon pa Hubentut. E fundashon ta selebrá di bira operashonal diesinku aña kaba pasá riba un 20 di novèmber. Den otro palabra, e mesun dia ku ta opservá e derechonan di mucha. Awor Telefon pa Hubentut ta probechá di teknologia pa yega mas serka di nan klientenan. Celebrando 15 aña, Telefon pa Hubentud ta introduci un proyecto cu ta enfatisa e tendencianan bou di hubentud, un app pa telefon. Esaki ta basá riba e yamadanan ku nos ta haya, e temanan ku e muchanan ta papia i ta kombersá riba dje. I nos tin, komo Telefon pa Hubentud, nos tin e funshon di señalá na komunidat i na gobièrnu kiko ta pasando serka nos muchanan. Kiko ta importante pa nan i nos tin un tarea preventivo tambe. E aña aki dor ku nos ta hasiendo 15 aña nos kier a bin ku algo extra speshal. Nos a hasi un enkuesta bou di 10% di e muchanan, e hobennan ku ta na skol. Anto nos a ripará di e enkuesta aki ku 87% di e muchanan ta usa teknologia. Nan ta bezig ku teknologia prinsipalmente ku nan telefon. I ya nan ta nos klientenan, dus serka di nan nos kier ta. Konsekuentemente ta introdusí e aplikashon pa e klientenan di Telefòn pa Hubentut pa hustamente yuda karga e importansia ku e hóben ta mira den Telefòn pa Hubentut. Nos siertamente a bira un parti di komunidat. Nos ta algu ku ta biba serka e muchanan. E muchanan ta hasi uso diario di nos servisio. Nos tin ongeveer 2000 pa 3000 yamadanan pa aña. Dus bo ta wak ku siertamente ta un servisio ku e muchanan ta usa. Bo ta wak ku mayoria di e muchanan ku ta yama e ta entre ocho ku dieseis aña, aunke nos tin muchanan mas hobennan mas grandi, nos tin te ku 24 aña nos ta duna e servisio. I nan ta papia, nan ta yama pa papia di diferente tema. Nan no ta yama solamente pa problema, tambe nan ta yama pa kosnan leuk. Hopi mucha despues di skol ta nan so nan kas i tin biaha nan ta bin ku un bon notisia ku nan kier kompartí e momento ei. Asina bo ta haña un impreshon di e tipo di inkietut ku e hóbennan aki tin. Tambe nan ta yama ku preguntanan di tokante seksualidat òf di droga òf di relashon. Tambe di divorsio di e mayornan, kon esaki ta afektá nan. Dus tur e yamadanan ei nos ta haya i nos ta skucha nan i nos ta purba di yuda nan den un manera mas efisiente. Teknologia ta indispensabel i Telefòn pa Hubentut ta kapitalisá riba esaki pa trese su kliente mas serka i pa fasilitá e aserkamentu aki. Chat ta bai funciona cu bo ta drenta den e, bo ta habri bo website, sorry, bo ta habri e app y di biaha cu bo ta drenta, bo ta drenta, bo ta haya un, bo ta manda bo pregunta y bo ta haya un contesta di biaha. Esaki ta e comienzo, eigenlijk nos a pasa henter aña ta celebrando pasobra nos ta inicia formalmente, nos a inicia na april di mil nove, na 1999. Pero e promé yamada ku ora nos a bira operashonal tabata dia 20 di novèmber ku ta Dia Internashonal di Derecho di Mucha i e Dia Nashonal di Mucha. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.